Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов, пурне те сывлӑх сунатӑп, саламлатӑп, пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Хаклӑ куракансем, сире ирхине ирех йывӑртарах пулсан вырӑн ҫинчен сиксе тӑма, ир пулсан кӑларӑма пӑхса телевизор сассине вӑйлӑрах туса ман шутпа ҫӑмӑлтарах пулать. Сирӗн валли яланхи пекех паян пирӗн кӑларӑмра савӑнӑҫлӑ юрӑсем, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем тата яланхи пекех усӑллӑ рубрикӑсем. Ҫавӑнпа та хатӗрленӗр, эпир пуҫлатпӑр. Кайрӑмӑр. Юлташсем, тепӗр хут пурне те сире ырӑ ир пултӑр. Чӑваш Ен наци тӳре эфирӗнче ир пулсан кӑварӑм. Мӗнлерех ҫӑмӑлтарах вӑранса тӑмалла-ши ирхине ирех, мӗнлерех сиксе тӑмалла-ши вырӑн ҫинчен. Ман шутпа ир пулсан кӑварӑма пӑхмалла, кун пирки эсир пурте пӗлетӗр. Тата хӑватлӑрах кофе ӗҫмелле. Сӑмахран, паян пӗтӗм тӗнчере кофе кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш хут кофе ӗҫни пирки араб ӑсчахӗ Ибн Синна ҫырнӑ. Эфиопирен кофе араб ҫӗрӗсене сарӑлса кайнӑ. Унтан вара Осман империнче паллӑ пулнӑ. Вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрте кашни килте турксем кофе ӗҫме хӑнӑхнӑ. Вунулттӑмӗш ӗмӗрте кофе Европӑна ҫитет. Малтан кофене хирӗҫ чиркӳ пулать, кофе ӗҫме юраман. Анчах та кайран Папа Римский Климент саккӑрмӗш кофене питӗ кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа Европӑра кофе сутма ирӗк параҫҫӗ вара. Кофе хаклӑ ӗҫме пулнӑ, чылай хушӑ ӑна патша пуян ҫын кӑна ӗҫнӗ. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте Лондонра нумай кофейнӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Кофе халӑх патне ҫывхарать вара. Раҫҫейре кофене Аслӑ Петӗр самантрах ӗҫме хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та сире пурне те эпӗ саламлама пултаратӑп ҫакӑн пек уявпа. Кофе кунӗ паян, халӗ вара эсир хӑватлӑрах кофе ӗҫсе ҫак уява паллӑ тума пултаратӑр. Кофе ӗҫнӗ вӑхӑтра вара ир пулсан кӑларма пӑхӑр. Малалла эпир паллашатпӑр гороскоппа. Мӗн сунаҫҫӗ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем? Пӗлес пулать. Сурӑхсем, куна хӑй еккипе чуптарӑр, ӗҫсене кая хӑварӑр та вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерӗр. Вӑкӑрсем, асра тытӑр, пур енчен те виҫине пӗлмелле, ытлашшине хапсӑнни хӑвӑрах сиен кӳрӗ. Йӗкӗрешсем, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем малти вырӑна тухӗҫ, енчӗк ҫӳхелсе юлни кулянтарӗ. Ҫӑлтӑрсем сире хальлӗхе нимӗнпе те савӑнтараймаҫҫӗ, чӑтӑмлӑрах пулма кӑна ыйтаҫҫӗ. Раксем. Пӗр-пӗр шухӑш кунӗпех канӑҫ памӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртессишӗн ҫунса ҫӳретӗр. Ҫӑлтӑрсем сире лӑпланма, пултарулӑха аталантарма, чунпа канма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем. Хастарлӑх тапса тӑрӗ. Чылай кӑсӑклӑ шухӑш ҫуралӗ. Хӗрӳ туйӑмсене ирӗке ярсан пӑтӑрмаха лекес хӑрушлӑх пур. Кӑшт лӑпланӑр. Хӗрсем. Ӗҫре те, килте те ҫав тери ҫирӗп пулатӑр. Мӗнпур лару-тӑрӑва хӑвӑр майлӑ йӗркелетӗр. Ҫӑлтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ. Кун пек хӑтланни килӗшӳсӗр. Хутшӑнусем арканма пултарӗҫ. Тарасасем. Лару-тӑру тӑрук улшӑнни шухӑша ярӗ, кулянтарӗ. Ыттисем сире хӑйсен ӗҫӗсене явӑҫтарасшӑн пулӗҫ. Эсир вӗсене пурнӑҫлама ан килӗшӗр. Халӗ хӑвӑрӑн та татса памалли ыйтусем нумай. Скорпионсем. Кун каҫиччен плансем темиҫе хутчен те улшӑнӗҫ. Ӗҫсем те пӗрин хыҫҫӑн тепри тупӑнсах пырӗҫ. Пӗр ӗҫе суйласа илӗр те унпа кӑна ӗҫлер. Ухӑҫӑсем. Пӗр ыйтупа кӑна ӗҫлеме май килмӗ, сире тӗрлӗ ӗҫ илӗртӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм шухӑша ҫийӗнчех пурнӑҫа кӗртес кӑмӑл ҫуралӗ. Тукачакисем. Кирек кам та сире паян тарӑхтарӗ, вӗчӗрхентерӗ. Ҫӑлтӑрсем кӑмӑлсӑрлӑха ҫывӑх ҫынсене кӑтартма хушмаҫҫӗ. Вӗсемпе ырӑ кӑмӑллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Шывтӑкансем. Мӗнпур вак-тӗвек ӗҫе пӑрахса тахҫананпах килте темле хӑйтакан ыйтусемпе ӗҫлер. Пулӑсем. Ҫӑлтӑрсем ҫирӗп вӑй-хал хастарлӑх парнелӗҫ. Ӗҫсенче ҫитӗнӳ ҫӗнсе илетӗрех. Ирхине ирех ӗҫ кунӗ пуҫланас умӗн тӗрӗс апатланмалли пирки пӗрре кӑна каламанччӗ. Паян та тепӗр хут сире калатӑп, аса илтеретӗп. Организм ырӑ-сывӑ пултӑр тесен пире ятарлӑ тутлӑхлӑ япаласем кирлӗ. Организма мӗн кирлипе тивӗҫтермелли ахаль апат-ҫимӗҫре те пӗтӗмпех пур. Акӑ калӑпӑр пӑтӑ пирки. Кӗрпепе тӗш тырӑран пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫе ҫӑкӑр, макарон кунсерен ҫимелле. Кӑткӑс углеводпа Б ушкӑнри витаминсене чылай чухне урӑх ҫимӗҫре тупма та ҫук. Кашни пӑтӑ хӑйне май усӑллӑ. Сӗлӗ пӑтти акӑ калӑпӑр ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмне лайӑхлатать, ӳт-тире лайӑх витӗм кӳрет. Рис пӑтти акӑ нерв тытӑмӗшӗн аван, пыршӑлӑх ӗҫӗ пӑсӑлсан пулӑшать. Вир пӑтти чӗрепе юн тымарсен ӗҫне лайӑхлатать. Хуратул пӑтти тимӗрпе пуян. Ҫакӑн пек веществосен ҫаврӑнӑшне ҫӑмӑллатать. Тата сӗт, сӗтрен тунӑ апат-ҫимӗҫ, сӗтри белокпа кальцие организм питӗ. питӗ лайӑх ирӗлтерет. Йӳҫӗтнӗ сӗт-турӑх пыршӑлӑх микрофлорине йӗркелеме пулӑшать. Кунне 250 миллилитр сӗт е 45 грамм сыр ҫимелле. Ҫакӑн пирки асра тытӑр. Ӳсен-тӑран ҫӑвӗ тип ҫура апата ирӗлтерме пулӑшакан лайӑх ҫусем рак клеткисене аталанма чаракан тата илемлӗх витаминӗ шутланакан Е витамин пур. Тип ҫу олива ҫӑвӗ пекех усӑллӑ. Эрнере 200 грамм ӳсен-тӑран ҫӑвӗ кирлӗ. Тата пулӑпа тинӗс ҫимӗҫӗсем. Вӗсем белокпа, омега-3 ҫу кислотипе, фосфорпа тата тирозинпа, тирозин вӑл пуҫ мимин тӗп нейромедиаторӗ, тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫуллӑ пулӑ чӗрепе юн тымарӗсемшӗн усӑллӑ эрнере ултҫӗр сакӑрҫӗр грамм пулӑ ҫимелле. Тата пахча ҫимӗҫсемпе улма-ҫырласем пирки улма-ҫырласем пирки манса каймалла мар. Витаминсемпе клетчатка нумай вӗсенче. Тӑтӑшах ҫини юн пусӑмне тата юнри холестерин шайне чакарать. Чи усӑллӑ пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырларан кашниех туянма хатӗрлеме пултарать. Йӳҫӗтнӗ купӑстара витамин лимонпа апельсинринчен те ытларах. Ҫавӑнпа та йӳҫӗтнӗ купӑста ҫиме пултаратӑр. Пан улмипе хӗрлӗ кӑшман ракран хӳтӗлет, кишӗр вӑхӑтсӑр ватӑласран упрать. Кишӗр нумайрах ҫиер. Кунне 400 грамм пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла ҫимелле. Тата ҫӑмарта пирки ҫӑмӑл ирӗлекен апат вӑл сарринче 11 тӗслӗ витамин пур. Ҫавӑн пекех белокпа, кальципе тата ытти микроэлементпа тивӗҫтерет. Ҫитӗннӗ ҫыннӑн кунсерен пӗр ҫӑмарта ҫимелле. Аш-какай ҫимелли пирки диетологсемшӗн те тавлашуллӑ вӑл ҫак ыйту. Пӗр шухӑш кӑна пӗрлештерет вӗсене. Ача-пӑча рационӗнче какай пулмаллах. Аш ҫимесӗр ӳсекен ачасем хӑйсемпе пӗр ӳсӗмрисенчен ӑс-тӑн тата вӑй-хал тӗлӗшӗнчен юлса пыраҫҫӗ. 35-рен иртсен вара эрнере икӗ-виҫӗ хут ҫисен те ҫитет, анчах ӑна та пахча ҫимӗҫпе пӗрле ҫимелле. Ытти кунсенче вара аш вырӑнне чӑх какайӗ е пулӑ ҫимелле. Ҫакӑн пирки манса ан кайӑр, хаклӑ куракансем. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ вӑхӑтра тӗрӗс апатланмалла эпӗ каласа парӑм сире халӗ мӗн ҫимелли пирки. Тата кашни кун ирхине кун лайӑх иртсе кайтӑр тесен ир пулсан кӑларӑма пӑхмалла тата кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем итлемелле. Ҫакӑн пек юрӑ халь сирӗн валли. Хурайӑксен ҫумне кӳлес тесе Инҫе ҫула тухма чарас тесе Эй, ҫил ачи, тен ахалех Эс тӑрӑшатӑн Эп хам та пулсан пекех айван Ҫут ҫӑлтӑр тӳпере шыранӑран Халь тунсӑхла сем тӗттӗм каҫ Юмах яратӑп, яратӑп Чарӑр мана Сывламалла ир чаруран Тӗлӗксенче Сар чечексем пуҫтарма Чарӑр мана Савӑк кунсен ахрӑмне аса илме Чарӑр мана юратма. Пайла-пайла ҫеҫ мана сайла, Хӑватупа эс юрату ара. Етен иртен ҫӳрен кӑна, Пуласшӑн маншӑн, маншӑн. Кушак ҫури пек ҫӑмӑллӑн пусса, Пӗр йӑпшӑнса, ачашшӑн туртӑнса, Ӗмӗрлӗхех вырнаҫ чунра, Шанӑҫ пулсассӑн, шанӑҫ пулсассӑн. Пӗрле чӑмар ҫак тинӗсе, Унта кӗтме те пултарать ытарлӑх. Эп ватӑлмасӑр, эс хӑра-хӑра, Сан ҫепӗҫ чунна. Халӗ юлташсем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа паратӑп, саламлатӑп пурне те. Камӑн паян ҫыравнӑ кун, кама саламлаҫҫӗ, ҫавна халӗ вуласа паратӑп. Шупашкар районӗнче пурӑнакан Петров Иван Гавриловича паян 70 ҫул тултарнӑ ятпа саламлаҫҫӗ тӑванӗсем тата юлташӗсем. Эпир ӑна ҫирӗп сывлӑх тата иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр тесе ҫырнӑ. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Салампа Марина мӑшӑрӗ, хӗрӗ Лена тата ывӑлӗ Дмитрий. Ҫакӑн пек салам эпир те саламлатпӑр. Хаклӑ аннеҫӗм Петрова Марина сана юратса та савӑнса ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Паянхи пекех кӑмӑллӑ та хаваслӑ пулма чунтан сунатпӑр тесе ҫырнӑ. Эпир калама ҫук телейлӗ, пирӗн анне чи лайӑххи пулнишӗн пурнӑҫа эпир тав тӑватпӑр. Нумайӑшне кун пек аннене ӗмӗтленме кӑна пултарать. Кун-ҫул тӑршшӗпе ырӑ та уҫӑ кӑмӑллӑ пул, пурнӑҫу питӗ вӑрӑм, телейлӗ те сывлӑхлӑ ирттӗр ҫуралнӑ кун ячӗпе ывӑлӗпе хӗрӗ саламлаҫҫӗ Петрова Маринӑна. Тата Цивильск районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Шупашкарта ҫемье ҫавӑрса пурӑнакан Иванова Венера паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫывӑх юлташӑм сан пек ырӑ ҫын тӗнчере сайра, кирек мӗнле йывӑрлӑх сиксе тухсан та пулӑшма тӑрӑшатӑн. Сирӗн ҫемьере яланах юратупа телей хуҫалантӑр. Сана мӑшӑр хӳттине туйса икӗ ывӑла ура ҫине тивӗҫлӗ тӑратма сунатӑп. Ҫуралнӑ кун ячӗпе санӑн юлташу Елена. Питӗ лайӑх юлташ сирӗн. Тата тепӗр салам, эпир паян пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра Петрова Ларисӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халь Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Эпир ӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шакӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр санӑн. Пурнӑҫри кашни утӑму ырӑлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр, ачусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр санӑн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗпе, виҫӗ ачи тата кӳршӗсемпе юлташӗсем саламлатпӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тата ҫитес ҫуралнӑ кун ятпа саламлаҫҫӗ юлташӗсем Валентина Петровӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе сунаҫҫӗ вӗсем нумайрах телей, нумайрах ӑнӑҫу, телейлӗ, сывлӑхлӑ пул тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана тесе ҫырнӑ. Ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе те асамлаҫҫӗ Полина Сидоровӑна юлташӗсем пӗрле вӗренекенсем. Полина ҫуралнӑ кун ячӗпе сана малалла та ҫакӑн пек пултаруллӑ, ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ, ҫакӑн пек йӑл-куллӑ хӗр пул малашне те ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, сана питӗ хытӑ эпир юрататпӑр. Пирӗн пата килсех тӑр тесе ҫырса хӑварнӑ хӑнана. Полина кайсах килмелле пулать, халӗ хӑнана юлташӗсем патне. Павел Валиуллина ҫуралнӑ кун, ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ юлташӗсем, пӗрле ӗҫлекеннисем. Паша ҫуралнӑ кун ячӗпе сана сывлӑхлӑ пул, ӑнӑҫуллӑ пул, телейлӗ пул, сана ӗҫре нумайрах ӑнӑҫусем малалла та ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫын пулса тӑр тӗрсе ҫырса хӑварнӑ Паша ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. Камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн паян тата мӗнле те пулин уяв, тен эсир мӑшӑрпа пӗрле такӑ паянхи кун темиҫе ҫул пӗрле ӗнтӗ. Сире пурне те эпӗ саламлатӑп. Паянхи кун сирӗн савӑнӑҫ ҫакӑн пек ҫӑмӑл кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесе ман шутпа сирӗн валли тепӗр юрӑ лартса памалла хаклӑ куракансем сирӗн валли. Ташла, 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 пӗр чарӑнмасӑр ташла. Эс ташлани пек кӑна ҫӗр ҫаврӑнать хӗвел тавра. Ташла, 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 юлашки хут пек ташла. Эс ташлама пӑрахсан килсе каять-и-ха ҫапма? Авӑтса ячӗ алӑка, ял-йыш варана харран. Эс вара ҫывӑрма та выртман, ҫаплах эс ташлан. Пӗрремӗш троллейбус тухать паркра, яраланса аран-аран. Эсӗ ҫеҫ ҫывӑрма та выртман, ҫапла ташлан. Ташла, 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 Барман валли ҫеҫ ташла. Эс ташланине туйса, чӗре тапа курса кайса. Ташла, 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 чунна парса эс ташла. Эс ташлани пек кӑна ҫӗр ҫаврӑнать хӗвел тавра. Авӑтса ячӗ алӑка, ял-йыш вӑранать ыйхӑран. Эс вара ҫывӑрма та выртман, ҫапла эс ташлан. Пӗрремӗш троллейбус тухать паркра, яраланса аран-аран. Эсӗ ҫеҫ ҫывӑрма та выртман, ҫапла эс ташлан. Пӗрремӗш троллейбус тухать паркра, яраланса аран-аран. Эсӗ ҫеҫ ҫывӑрма та выртман, ҫапла эс ташла. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те ырӑ ир пултӑр. Пирӗн патра паян хӑнара Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденлӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн директорӗ Владимиров Юрий Мефодьевич. Юрий Мефодьевич, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Юрий Мефодьевич, эсир паян кунта пирӗн пата хӑнана мӗнле кӑмӑлпа килтӗр, мӗнле эсир паян ирхине мӗнле кӑмӑл сирӗн? Ирхине яланах ман лайӑх темелле ӗнтӗ. Ӗҫӗнче вот ӗҫе каяс килет ман, чӑнах та вот тӑран чӑтрах ӗҫе ҫитмелле, нумай ӗҫ тумалла, уна тумалла куна. Каҫхине киле каяс килет тоже, вот ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн уже вот пӗтӗм калях лайӑх настроенипе часрах киле ҫитмелле. Сирӗн паян ӗҫре мӗн пулать сирӗн паян ӗҫре? Мӗнле мӗнпе тӗлӗнтеретӗр эсир паян куракансене е сирӗн труппа паян таҫта гастрольте? Паян пирӗн театрта та спектакль каҫҫине пулать. Ну, тепӗр группа темелле ӗнтӗ артистсен йышӗ пин вӑтӑр ҫынна яхӑн Тюмень областьне кайнӑ. Паянхи кун Тюмень, Тюмень хулинче Большой драматический театр ятлӑ ӗнтӗ театрӗ Тюменьре. Ҫав театрта спектакльсем кӑтараҫҫӗ. Кӑнтӑрла ачасем валли юмахсем, икӗ юмах пулать. Каҫхине Туя туй пек тӑвар Арсений Тарасов ҫырнӑ пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакль. Ӑна чӑваш. Ӑна ӗнтӗ пирӗн Чӑваш академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи лартнӑ СССР халӑх артисчӗ Яковлев Валерий Николаевич. Халӑха ку спектакль чӑнах та питӗ килӗшет. Эпир пирӗн театр Тюмень областне, Тюменьне, хулине те театр пӗлтӗр 100 ҫул тултарчӗ пулсассӑн, кӑҫал 101 ҫул тултарчӗ ӗнтӗ январь уйӑхӗнче. 100 ҫул хушшинче пӗрре те пулман вӑл енче пирӗн театр. Вот ҫӗрте пӗр ҫулта пирӗн театр пӗрремӗш хут Тюмень областне кайнӑ. Унти чӑвашсемпе пӗрле ӗҫлен, пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ тепӗр. Чӑнах та халь ӗнер, ӗнер виҫӗм кун анчах пирӗн артистсем унта ҫитнӗ. Вӗсем шӑнкӑласа ячӗҫ, пӗрле калаҫрӑмӑр, лайӑх кӗтсе илчӗҫ тесе. Чӑнах та веҫ йӗркеллӗ вырнаҫнӑ. Ӗнер анчах Заводоуковск хулинче спектакль кӑтартнӑ, спектакльсем икӗ спектакль. Паян вот Тюменьте каларӑм ӗнтӗ уже ҫын пек. Апла тӑк ӗнтӗ ҫӳреҫҫӗ Раҫҫей тӑрӑх сирӗн артистсем, сирӗн труппа. Тӑтӑшах кайса килеҫҫӗ вӗсем ҫакӑн пек ытти хуласене? Вот анчах каларӑм те, пирӗн театр 100 ҫул тултарчӗ, 2018 ҫулта. Пӗлтӗр юбилей ҫулӗ пулчӗ. Юбилей ҫулӗнче эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттертӗмӗр. Юбилей каҫне икӗ кун таран ирттертӗмӗр ӗнтӗ икӗ каҫ. Унсӑр пуҫсӑр пысӑк гастрольсене ҫӳрерӗмӗр. Мускава кайса килнӗ. Содружество актеров Таганки теҫҫӗ ҫав театрта. Унта художественный руководитель Николай Николаевич Губенко. Вот ун патӗнче пӗринте уже пӗрремӗш хут мар. Яланах вӗсем хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ, пире яланах пулӑшаҫҫӗ. Пире гастрольсене ирттермешкӗн. Унсӑр пуҫсӑр Санкт-Петербург хулине кайса килтӗмӗр. Пысӑк гастрольпе каллех ҫав 100 ҫултанне халалланӑ гастрольсем ӗнтӗ. Тата февраль уйӑхӗнче пирӗн театр Казан Хусан хулинче 1918 ҫулта ҫуралнӑ. Халь унта ҫав ҫуртӗнче ӑҫта пирӗн пӗрремӗш спектакль кӑтартнӑ, пирӗн чӑваш каччисем пӗрле пухӑнса пӗрремӗш спектакль «Хӑв пурӑнас килнипе кам пурӑн» спектакль кӑтартнӑ. Хӑйсемех чӑвашла куҫарнӑ, вот, хӑйсемех вылянӑ. Вот ҫав, ҫав ҫуртрах эпир тепӗр 100 ҫултан ҫав спектакльпех кайса килтӗмӗр ӗнтӗ. Вот. Юрий Мефодьевич, эсир хӑвӑр ҫакӑн пек ҫӳретӗр-и пӗрле, труппа пӗрле ҫакӑн пек гастрольсем тӑрӑх? Пысӑк гастрольсем пулсан, хула, пысӑк хуласене я хам тоже янӑ пӗрле ҫӳренӗ. Унта чӑнах та йӗркелесе пырасси, Ыйтусем нумай. Гастролӗсем, аренда тепӗр, гостиницисем, ытти йӗркелемеллисем нумай унта ӗҫӗсем. Ҫавӑнпа йӗркеллӗ пултӑр тесессӗн пӗрлех каймалла. Эп мӗншӗн ыйтрӑм ҫакӑн пирки? Манӑн пӗлес килет, пире куракансен те пӗлес килет пулӗ. Ҫакӑн пек ытти хуласенче пурӑнакан чӑвашсем сирӗн спектакле килсессӗн вӗсен сире мӗнле кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем? Вӗсем яланах, конечно, питӗ хаваслӑ, питӗ, питӗ ырӑ кӑмӑлпа, конечно, кӗтсе илеҫҫӗ. Яланах ҫавӑн пек вӑл. Эпир те каяс пулсассӑн, вӗсем, конечно, чӑнах, кам театра юратать, вӗсем яланах шӑнкӑласа та тӑраҫ, хӑҫан килетӗр, кашни ҫулах килӗр тесе ӑнтӑлаҫ. Кашни ҫулах пулмасть вӗт-ха. Пысӑк хуласене Мускава эпир пилӗк ҫулта пӗрре каятпӑр ӗнтӗ. Ну, ҫав мӗнсем, юбилей датисемпе темелле, ҫаврака юбилей датисемпе темелле ӗнтӗ. Санкт-Петербурга 10 ҫулта пӗрре темелле ӗнтӗ, вот юлашки ҫав халь вот 30 ҫул хушшинче илсессӗн, эп театрта 27 ҫул ӗҫлеп пулсан, вот как тӑхрон виҫҫӗмӗш ҫулта ҫашкал мен ӗнтӗ икӗ пинмӗш ҫулсенче иккӗ виҫҫӗ кайса килтӗмӗр уже ҫын пек. Ну, эпир часах нумай тӑсасшӑн мар, конечно, но вот тепӗр ҫине кӑшт финансовый енпе тенӗ пек укҫа деньги енпе ытларах укҫи пулсассӑн ӗнтӗ тата часрах ҫӳреме пулать ӗнтӗ. Мӗнле калама кашни ҫул та или икӗ ҫул та пӗрре ӗнтӗ мен ҫын пек. Халь тата Юрий Мефодьевич пирӗн 2019 ҫул театр ҫулӗ. Сирӗн театр ҫакӑн пек ҫулталӑка, театр ячӗллӗ ҫулталӑка мӗнлерех ирттерсе яратӑр эсир? Мӗн улшӑнчӗ ҫакӑн пек театр ҫулӗ пуҫланнӑранпа? чӑнах та театрсем ҫинчен аса илни вӑл шутсӑр лайӑх вӑл. Путин указӗпе, пирӗн вот Россия Федерацийӗн президенчӗн указӗпе 2019 ҫул театр ҫулӗ тесе пире вот шутсӑр савӑнтарчӗҫ. Чӑнах та вӑл кӑҫал эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем, тӗрлӗ-тӗрлӗ спектакльсем лартма палӑртнӑ. Халь анчах март 26-мӗшӗнче пӗр премьера, ҫӗнӗ спектакль тухрӗ. Хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа ятлӑ. Деньги мигом, голова кругом. Вот вӑл пирӗн ӗнтӗ пур спектакльсем те чӑвашла, ачасем валли пӗр спектакльсем юмахсем те кӑларатпӑр ӗнтӗ вырӑсла. Вот ҫав спектакль пулчӗ. Халь май 17-мӗшӗнче тепӗр премьера пулмалла ӗнтӗ, тепӗр ҫӗнӗ спектакль. Сурхури сӑри ятлӑ. Ӑна Петр Осипов ҫырнӑ пьеса тӑрӑх Наталья Алексеевна Сергеева пирӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки лартать, пирӗн режиссер ӗнтӗ. Вот вӑл Сурхури сӑри пьеси вӑл мӗн ылханлӑ йӑх ятлӑ ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек. Кайран Валерий Николаевич Яковлев пирӗн театрӑн илемлӗх ертӳҫи Чехов пьеси тӑрӑх «Чайка» лартасшӑн тепӗр. Вот «Пилӗк пӑт юрату» чӑвашла ҫавӑн пек вот ҫавӑн пекех пулать пулин те ҫавӑн пек каланӑ ӗнтӗ. «Пилӗк пӑт юрату». Она халь отпуска кайиччен артистсем июль вӗҫӗччен ну, сентябрьсенче пулать, наверное. Валерий Николаевич Яковлев вӑл Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни, почетный гражданин города Чебоксары те пӗринде. Ҫавӑнпа вӑл кӑҫал Шупашкар хули 550 ҫул тултарать. Ҫана халалласа Чехова лартасшӑн ӗнтӗ вот «Чайка». Пирӗн театр пуҫланса кайсассӑнах вот пӗрремӗш ҫулне пӗрремӗш ҫулне чӑммалла если улӑштармас пулсассӑн вот 100 ҫул каялла Чеховне лартнӑ пулсан 100 ҫул хушшинче урӑх лартман. Вот халь тепӗр 100 ҫултан Николаевич унӑн пьесине лартма шутларӗ. Ку ман шутпа ҫакӑн пек питӗ лайӑх парне Шупашкар хулине ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫакӑн пек парне парнелесен. Тавах, Юрий Мефодьевич, пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир пирӗн калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Ырӑ шӑршӑллӑ сирень, Пит пуян шур ҫеҫкерен. Эс савни ӑҫта ҫӳрен, Асилмесӗр ман ҫинчен. Куртӑм эпӗ ӗнер сана, Тепринпе хӗвел ансан. Ытарми сӑн-сӑпатна Пытармарӑн эс манран. Ма васкарӑм-ши татма Улӑхра сар чечекне? Ма васкарӑм-ши савма Вӑйӑра сар пикене? Кирлӗ марччӗ куҫ хывма Ҫав черченкӗ чечекне. Кирлӗ марччӗ юратма Ҫав илемлӗ пикене. Сӗнчӗ ҫепӗҫ юрату, Вӑл пымарӗ ӗмӗре. Тӑрса юлчӗ ырату Манӑн ҫамрӑк чӗрере. Тусӑм эс ан ман нихҫан Ҫурхи лӑпкӑ каҫсене. Шуҫӑмчен пӗрле ялан Уйӑхпа киленнине. Ма васкарӑм-ши татма Улӑхра сар чечекне? Ма васкарӑм-ши савма Вӑйӑра сар пикене? Кирлӗ марччӗ куҫ хывма Ҫав черченкӗ чечекне. Кирлӗ марччӗ юратма Ҫав илемлӗ пикене. Кирлӗ марччӗ юратма Ҫав илемлӗ пикене. Юлташсем аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх академийӗ драма театрӗн директорӗ Владимиров Юрий Мефодьевич. Юрий Мефодьевич тепре ырӑ ир пултӑр сире тепӗр хут. Эпир калаҫма пуҫларӑмӑр театр ҫулталӑкӗ пирки. Малалла халӗ сирӗн мӗнле мероприятисем пулаҫҫӗ тата мӗнле мероприятисем сирӗн иртсе кайрӗҫ, мӗнле пуҫласа ятӑр эсир театр ҫулне? Театр ҫулӗнче эпир чӑнах та халь пӗрремӗш кварталта та нумай-нумай ӗҫсем турӑмӑр. Районсене нумай ҫӳрерӗмӗр. Халь анчах виҫ кун каялла анчах пулать ӗнтӗ 11 апрелӗнче Хусана кайса килтӗмӗр. Унта молодежный центр Акбарс ятлӑ ҫав залран те туя туйбек тӑвари кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ. Унти пирӗн чӑваш автономи ертӳҫисем пире чӗнсе илчӗҫ ӗнтӗ. Вот кайса кӑтартрӑмӑр. Чӑнах та халӑх нумай пулчӗ. Питӗ лайӑх хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Спектакль хыҫҫӑн та Туса кайма пӗлмеҫҫӗ, аплодисменты теҫҫӗ, алсам алҫапаҫҫӗ, мӗн артистсене те занавессене хупма та памаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халь вот анчах каларӑм Тюмень хулинче паян ӗнтӗ пулать кӑнтӑрла ачасем валли каҫхине туя тупик тӑвари кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр ӗнтӗ унтан килсессӗнех вӗсем вунтӑхрӑмӗшӗнче ҫитеҫ, 23-мӗшӗнче тухса каятпӑр Димитровград, Ульяновск облаҫӗнчен те пулать ӗнтӗ вӑл. Ун хыҫҫӑн Димитровград хыҫҫӑн сразу Тольяттине каятпӑр. Тольятти хыҫҫӑн Самарӑра Ялта спектакльпе ҫак вот мӗн ӗнтӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи гастрольсене вӗҫлесе килетпӗр Самарӑра 26-мӗшӗнче. Вот ҫавӑн пек. Театр ҫулӗнче тата пирӗн Раҫҫейре Всероссийский театральный марафон ятлӑ ӗнтӗ пырать. 18 январӗнче Владивосток хулинче пуҫланнӑ вӑл. Халь ӗнтӗ вӑл кунта Уральский, Уральский федеральный округ тепӗр ӗнтӗ унта ҫитнӗ. Ҫитнӗ. 23 апрелӗнче вот Уральский федеральный округ ҫав театральный марафон символне Нижний Новгорода илсе килсе илсе килсе мӗнте мӗнле темелле илсе килсе параҫҫӗ. Илсе килсе параҫҫӗ, да, передают символ Всероссийского театрального марафона. Ҫав мӗн. Шупашкара кӗрсе тухаҫҫӗ вӗсем. Шупашкара ӗнтӗ вот Нижнинче 23-мӗшӗнче апрелӗнче пулсан пирӗн пата Чӑваш Республикине Шупашкара 19-мӗш майра ҫитеҫҫӗ. Вот ҫав символ ӗнтӗ 19-мӗш майӗнче Русский драматический театр Республики Мордовия. Вот вӗсен театрӗ килет пирӗн пата виҫӗ спектакль килеҫҫӗ. 19-мӗш, 20-мӗш, 21-мӗш числосенчен те пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Чӑнах та лайӑх спектакльсем тесе пире шантараҫҫӗ те, лайӑх спектакльсем илсе килеҫ. А пирӗн Чӑваш Республикинчен оперӑпа балет театрӗ 22-мӗшӗнче каять Пенза хулине. Унта вӗсем тоже пирӗн театр илсе каять икӗ-виҫӗ спектакль ӗнтӗ. Вот ҫын пек символа унта-кунта парса декабрь уйӑхнелле Калининград тарана ҫитермелле ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек. Тата эпир нумай, нумай май уйӑхӗнче, халь анчах каларӑм, вунҫиччӗмӗшӗнче пирӗн хамӑр премьера пулать ҫӗнӗ спектакль. Чӑнах та эпӗ халях чӗнесшӗн пурне те. Ӑна пирӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Сергеева Наталья Алексеевна лартать. Чӑнах та питӗ интереслӗ спектакль пулмалла. Петр Осипов ҫырнӑ пьеса тӑрӑх. Ун хыҫҫӑнах вунҫиччӗмӗш каласа хӑварам-ха манса карам вунтӑваттӑмӗш майра пирӗн Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Николай Данилович Григорьевӑн юбилей каҫӗ пулать. Вӑл 80 тултарать пирӗн. Чӑнах та вӑл пултаруллӑ та чӑнах та ӗҫчен пирӗн вӑл артист. Халӗ вӑл институт культуринче ӗҫлет ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн театрта нумай-нумай ҫул директор пулса ӗҫленӗ, артист. Чӑнах та вӑл чӑн-чӑн пултаруллӑ ҫын, чӑваш ҫынни. Вот унта та уже вунтӑваттӑмӗш майӗнче чӗнетпӗр. Кайран нумаях тепӗр эрнерен 21-мӗшӗнче пирӗн ҫуллахи гастрольсем пуҫланса каяҫҫӗ. Унта пирӗн виҫӗ бригада пулать ӗнтӗ. Пӗрисем Татарине каяҫҫӗ, левобережье, теприсем правобережье Татари. Унта пирӗн Ульяновск облаҫне те, ӑҫта чӑваш ялӗсем, чӑвашсем нумай, унта чӑнах та пире кӗтсех тӑраҫ кашни ҫулах. Вот унта икӗ бригада, и Чӑваш Республикинче тепӗр бригада пулать ӗнтӗ. Унта чӑнах та лайӑх, ҫӑмӑл, ҫавнашкал интереслӗ комедийӗсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Чӑнах та халь каллех каласа хурасшӑн. Унта та пырса курма пултаратӑр, яланах чӗнме пултаратӑр. Тавах, килсех тӑрӑпӑр, Юрий Мефодьевич. Юрий Мефодьевич, 2018 ҫулпа танлаштарсан, 2019 ҫулта театр ҫулӗнче зрительсем нумайрах-и? Ага, вот она каласан чӑнах та 2018 ҫулта юбилей ҫулӗ пулсассӑн та, ага, вот пӗрремӗш квартал ага, япӑх мар пулчӗ, лайӑх темелле. Кӑҫал тата лайӑхрах пулчӗ. Чӑнах та вот ҫав театр ҫулне объявить тунӑ ятпа-ши вӑл, мӗн-и? Ага, ну, пӗлтӗр тоже юбилей тесен те нумай-нумай ӗҫленӗ. Чӑнах та нумай мероприятисем тунӑ. Район центрӗсене те ялта пысӑк спектакльпе пӗтӗм труппа вылять унта унпа та ҫӳренӗ. Чӑнах та, ну, эпир чӑнах та ҫавнашкал тата театрсӑр пуҫсӑр ытти ҫӗре ҫӳре, тухса ҫӳрессине чӑнах та пирӗн практикӑра пур вӑл. Ҫавӑнпа та Кӑҫал вот хамӑр та чӑнах та пысӑк питӗ савӑнатпӑр. Чӑнах та вот ытларах пӗлтӗрхинчен те ытларах халӑх ҫӳреме пуҫларӗ. Как-то вот театр еннелле ҫаврӑнма пуҫларӗ темелле ытларах. Чӑнах та вот вӑл савӑнтарать. Театр вӑл халь чӑнах та чӗрӗ искусство, вот вырӑсла каласан живое искусство теҫҫӗ. Чӑнах та артист вӑл паян тухать, паян вылять. Халӑх мӗнле? Халӑх нумай тӑксан пӗр майлӑрах, тата вӑйлӑрах вылянӑ пек туйӑнать. Халӑх сахалтарах пулсассӑн урӑхларах вылянӑ пек туйӑнать. Чӑнах та халӑх нумай пулни вӑл артистсене те питӗ савӑнтарать, выляма та, пурӑнма та пулӑшать. Чӑнах та вӑл вӑй парса пырать. Юрий Мефодьевич, апла пулсан 21-мӗш ӗмӗрте театр актуаллӑ мар тесе калакан ҫынсем вӗсем тӗрӗс мар калаҫҫӗ, ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Чӑнах та вӑл театр, театр ӑна малтан тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче те калатчӗҫ ӗнтӗ. Вот интернет, Ага, телевидение. Телевидение пӗтет тетчӗҫ. Телевидение пӗтмест, нимте театр тем более пӗтмест. Вӑл чӑнах та чӗрӗ искусство. Унта может кино ӳкернӗ пек те вунӑ дубль туса ӳкерместӗн. А кунта мӗнле вылян, ҫав пек вылять. Артист вӑл вот чирлӗ-чирлӗ мар-и, уна пӗлмеҫҫӗ те куракансем тепӗр чухне. Вӑл тухать те веҫ манса каять, он чирӗ те иртсе каять, тухать, вылять. Кулис хыҫнеленчех каялла тухать, каллех чирлесе ӳкет темелле. Чирлет пулсассӑн ӗнтӗ. А так вот сцена ҫинче вӑл пурне те манса кайса ҫав пурнӑҫпа пурӑнать, ҫав сцена ҫинчи, ҫав спектакльти, ҫав историпе. Чӑнах та ҫавӑнпа халӑх пырсан, халӑха чӑнах та килӗшекен спектакльсем пулсассӑн, халӑх пырать пулсан, артистсем тата лайӑхрах выляҫ. Лайӑхрах вылясан Артистсене те нумай, халӑха нумайрах килӗшет. Тата вӗсене те и халӑх та ытларах пыма ҫӳреме пуҫларӗҫ. Чӑнах та чӑнах эпир лайӑхран та лайӑх спектакльсем пирӗн яланах лайӑх пулнӑ. Темле фестивале кайсассӑн та пирӗн яланах мӗнле кама тӗрлӗ-тӗрлӗ пысӑк лайӑх мӗнсем, призсем пулнӑ яланах пирӗн. За лучшую мужскую роль те пӗринде, за лучший женский, лучший спектакль, ҫам пек, ҫам пек. Вот яланах ҫам пек пулнӑ. Халӗ вот анчах март вӗҫӗнче, 27 мартра международный театральный международный день театра те пӗринде театр кунӗ пулса. Ҫав театр кунӗнче как раз мен ӗнтӗ республиканский конкурс чӗнтӗрлӗ чаршав. Вот пулчӗ ӗнтӗ театральное искусство. Вот вырӑсла та калам ӗнтӗ. Вот ҫав театральное искусствон чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗн мӗне пулчӗ ӗнтӗ финале. Вот унта тоже пирӗн театр артисчӗсем вот хӗрарӑм рольне лайӑх выляканнине илчӗ. Второго плана те пӗринте иккӗмӗш планпа лайӑх выляканни илчӗҫ. Вот артистсен ансамблӗ самый лайӑххи тесе тоже выляса илтӗмӗр ӗнтӗ. Питӗ савӑнмалла пулчӗ. Апла пулсан эсир аталанатӑр, малалла пӗр вырӑнта лармастӑр. Юрий Мефодьевич, тавах сире питӗ пысӑк пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Сире тата сирӗн труппӑна эпир малашне ӑнӑҫусем сунатпӑр. Питӗ пысӑк тав сире. Пысӑк тав. Пурне. Пурне те чӗнетпӗр театра, пырса курӑр. Чӑнах та ӗҫлеме те вӑй-хал сирӗн хутшӑнсах пырать театра ҫӳресен. Килсех тӑрӑпӑр, Юрий Мефодьевич. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Чӑнах та театра кайса мӗнле те пулин хитре постановка кайса килмеллех пултӑр сире, хаклӑ куракансем. Тепре тӗл пуличчен. Каҫхи тӳпене кӗмӗл сапнӑ, Каллех кӗтетӗп эп сана. Тен, эсӗ мана манса кайнӑ, Чӗрӳ сан тулнӑ ултавпа. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, Улталатӑн чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, Улталатӑн чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Каллех ҫак каҫӑ пуҫ хупмастӑп, Иртет кун-ҫул тунсӑхласа. Ӑнланӑп сансӑр пурӑнаймастӑп, Парасчӗ чӗрене уҫса. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, Улталатӑн чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, Улталатӑн чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Анталамана пӗр вӗҫӗм, эп санӑн юрату тесе. Сана манма пултарап терӗм, анчах манасшӑн мар чӗре. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, улталатӑн чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, улталатӑн чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук ӑнлан.